Yes. Unammineq kingulleq finale. Minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata aallartittussaq. Atisaqartarfiup tungaaniit arsartut ajornaqarlutik isaaliivipput. Unammisuusussaapput NÛK Nuumminngaanniit unammissallugu I-69 Ilulissaninngaanniit. Anukkut. Anu. Ipeqarpoq. Aap. Ulluni arfineq-marlunni unamminerpassuit ullumikkut massakkut 22-issaat ingerlannialerparput. Tikilluaqqutigit NÛK Nuuk. Arsartut inuusut. Nummer 15. Karolina Petersen. Arsartuusoq taaneqarpoq, nuannajulerpoq. Aajuna. Nummer 2. Emil J. Thyssen. Nummer 5, Laila Plato. Nummer 6, Evita Olsvig. Nummer 7, Michaela Tobiassen. Nummer 8, Julia Pedersen. Nummer 9, Emma Thomsen. Nummer 10, Viviana Basse. Nummer 11, Ida Julie Andersen. Nummer 12, Nadia Aya Lundblad. Nummer 13, Michelle Sigerstad. Nummer 17, Camilla Egede. Nummer 20, Karo Dahl. Nummer 27, Wendy Brønlund. Ole Martinsen. Ikiortigalugu Uline Pili Martinsen. Taava massakkut pinngitsoorsinnaanngisagut. Dommerit tikilluaqqutigit Aka Henriksen. Aamma Daniel Jakobsen. Taavalu Paul Olsen. Finaleqassaat tikilluaqqutigit Ilulissaninngaanneersut I-69. Arsartuinnarput nummer 1, Maria Louise, Louise B. Berthelsen. Nummer 2, Michael Kruse. Nummer 3, Petra Sieg. Nummer 4, Kim Werner Kleist. Nummer 18, Malin Buk Maila Clausen. Nummer 6, Paninnguaq Rosing Jensen. Nummer 7, Monika Mathiassen. Nummer 8, Christina Nielsen. Nummer 9, Livia P. Berthelsen. Nummer 10, Karen Louise Vetterlein. Nummer 11, Patricia Simeonsen. Nummer 12, Vivi Lundblad. Nummer 13, Annika P. Jensen. Nummer 14, Anna K. Egede. Nummer 15, Heidi M. Jensen. Niklas T. Johansen. Makka Siv. Aammalu Lis Sivertsen. Aap, unammisut baanimut isernerminnik atsiit ajornaqareersut. Inuiattut erinarsuut atorneqaqqaassooq. Inuiattut erinarsuuterput tamatta nikuereerput. Immaqa nippalaariarutsigit uagut mikrofonerisagut. Unammineq nipitussaqimmat isiginnaartut. Aap. Inuiattut erinarsuut appinneqarpoq. Minutsit marluinnanngorput unamminerup aallartinnissaanut. Anføreriusut makitsisartussapput. NÛK-kkunnilu anføreriuvoq. Allanngorsimanngippat Karo Dahl. Illuatungaani I-69-ikkunni Heidi M. Jensen. Dommerit siggareernikuupput. Sungiusaasunik apersuilaarnikuuvunga, NÛK-kkut sungiusaasuat Ole Martinsen arsarnertik allanngorniarnagu. Arsariaaseq soorunamigooq aamma forsvari angribilu. Taakkua aamma iluatsinniarniarlugit oqaatigivaa arsarnerminnik allanngorujussuanngikkaluarlutik. Ippassaq unamminermi Camilla Egede seeqqumigut annerluni ullumikkut peqataasinnaanngilaq. Illuatungaanilu aamma I-69-ikkunni sungiusaasuusoq Niklas T. Johansen. Aamma apersorakku unamminerminninngooq aamma allannguinianngillat. Sungiusaasuusoq ippassaq aappaluttunngaanniikkunik peqqutigalugu ullumikkut karantæneqarluni isiginnaartarfimmigooq nipitunerpaassooq. Taavalu aamma arsartuusoq I-69-imi Maali Clausen aamma eqqaamanerlunga aamma seeqqumminik annerluni ullumikkut aamma peqataasinnaanngilaq. Arsartuminnik allatigut anneqqasoqannginnerarpaa taamaallaanngooq nukkileqqasut. Unammineq pissanganassaqaaq. Takunngitsoorpara arsaq kikkut aallartinniarneraat. Kisianni iniminnik paarlaaniarpasinngillat. Uani unamminermi aqutsisuussapput Daniel Jakobsen, Aka Henriksen, taamalu aamma Paul Olsen. Aap, tassa illittut sukasaqatigiilluni nilliaqatigereermata unammineq tassuugunnguaq aallarteriaannanngussooq. I-69-ikkut arsaq aallartilerpaat, I-69-ikkunnilu isersimaqqaartussapput Arnaq Boorup Egede, Christina Nielsen, Patricia Simeonsen taamalu Annika Christiansen målmanderalugulu Maria Louise B. Berthelsen. Illuatungaaniit målmandiuvoq Nadia Aaja Lundblad. Tunuatungaanilu piareersimavoq Laila Platou. Taavalu Nunni Brønlund, Karo Dahl, nummer Emil Kiitilik. Emma Thomsen. Uani unamminermi Psykologi. Patricia Simeonsen målinik pasereqquinnarlugu målmand perianngitsoortikkaluarpaa. Taamaalillutik sinaaniit NÛK arsamik aallartitsipput. Siumut Karo Dahlimut tunniuteriarneqartoq, iluatsinneqanngitsoq illuatungaaniit I-69 sinaaniit aallartitsissaaq, Arnaq Borup Egede taakku piareersimavoq. Christina Nielsen. Kingumut Annika Christiansen. Nuuk periarfissarsiorpoq. Tunuatungaani. Aqqissiallalaarlutik. Siumut qulaatigut. Tunniuteriarneqartoq iluatsinngitsoq I-69 måliminngaanniit aallartitsissaaq. Måliminngaanniit Nuuk. Tunuukanneq. Tunniukkaluaraa I-69 massakkut ingerlatsiniaraluarput, Karo Dahlimut siulliuffigineqarpoq tunniussaq. I-69 ikinnerusaqarlutik målmand kusanngorlugu. Målmandili aamma toraanginnarlugu. Minutsit marlungajaat ingerlaarsullu. I-69 isertitsereernissaminnik pissarsilluaraluarpoq. Arsaq sinaaniit titarnermit nikissimasoq. I-69 taamaasilluni talerpiatungaaniit arsaq sinaaniit aallartissallugu. Patricia Simeonsen ilummut aqitsisuussooq. Arnaq Borup Egede. Periarfissarsiorpoq. Siumut. Patricia. Målmandili eqquinnarlugu. Siumut qulaatigut. Tassa uani unamminermi I-69-ikkunni arsaqataasoq Arnaq Borup Egede ukioq kingulleq NÛK-mi arsartuulluni pissartanngoqataavoq. Massakkut I-69-imi peqataassalluni. Peqataassalluni. Peqataavoq. Uerpiatungaaninngaanniit Nuuk sinaaniit aallartitsissooq. Laila Platou, Nunni Brønlund. Mikaela Tobiassen isertinneqarpoq. Laila Platou kanarnereerutaqarsimanngitsoq. Dommeri panillatsillugu. Taamaasilluni Mikaela Tobiassen siullermeerluni uani unamminermi iserpoq. NÛK-kkut arsartuminnik paarlakaattarnerat. Akuttusoorujussuusarpoq tassa immaqa sinertaarpasittaramikku isersimaqqaartuusut arsarnermut pulalluaqqaarnissaat. Taamaasilluni unamminerup ingerlanerani aatsaat arsartuminnik Emma Thomsen, Karo Dahl. Uani Nuup periarfissarsiornerani I-69 akornusersuullaartorujussuuvoq unamminerup aallartinnerani. Jonni Brønlund målip eqqaaniittoq Michael Tobiassen toqqarluaraluaraa, Patricia Mitchell piiffigineqarpoq. Taamaalilluni måliminngaanniit Nuuk aallartitsissaaq. Jonni Brønlund. Siumut Karudaalimut arpatasseriakkani sakkortunaareeraa sinaani I-69 massakkut aallartitsissaaq, Amerporup piareersarpoq. Christina Nielsen. Unammersuarmi isertitsillaavinnikuuvoq. Takussavarput uani unamminermi isertitsiumaarnersoq. Massakkumuunngooq isertitsinerpaat pingajuattut inissisimavoq. I-69-iminngaanniit nummer 8. Nummer 2-lluni Nuummiit nummer 27, Nunni Brønlund. Aap. Aallartitsiniarnermi titarneq qavartoq atorneqartussaammat dommerip utertikkallaarlugu aatsaat aallartitseqqittussanngornerarput. Uanili aamma tunniuterineqartoq sakkortunaarneqareersoq I-69 sinaaniit aallartitsissaaq. Siumut tunniuteriarneqartoq Nuup siulliuffigereerpaa. Isersimik ingerlatsipput, aallartittuut. I-69-imilli akunnersorsorneqarpoq sinaatigut. Annika Christiansen sinaaniit. Målmand toraanginnarlugu. Massakkut Nuuk periarfissarsiorpoq. Emma Thomsen, Laila Platou. Lailap saavani takunngitsuunnguatsiarpaa siumut arpattoq Aana Dammark. Måliminngaanniit Nadia Lundblad, Nuup målimiittua. Siumut Laila Platoumut tunniuterinngaa iluatsinngitsoq I-69. Arsamik maanna ingerlatsissapput. NÛK qanormita Michael Tobiassen måli tuniulaannguarlugit isigigaluarpoq. Maria Louise qaminiittumut Arnaq Porup Egede arsaq qummukaatilaariarlugu. Tunniuterinngaa NÛK-kkunni siulliuffigineqartoq. Nummer 4-mik kiatilik Kimmerna Kleist sakattaasimasoq. NÛK siullermeerluni frisparkimik pissarsivoq. Michael Tobiassen frisparkimik aqitsisuussooq. Siumut qulaatigut. Uanili arsap tungaanukarnermini apormata dommeri sikkerpoq, taamaalilluni Nuup frisparkiliaq siulleq apivoq. Nuuk sinaaniit aallartitsereersoq tuniorarput. Aanalu periarfissaalluarsinnaagaluartoq Heidi Jensenimit asserneqarpoq. Massakkumuunngilaq, minutsit tallimangajat ingerlareersut Nuuk arsamik paarsinerusutut inissisimagallarpoq. Kisianni I-69-imiit akornusersorlerneqartorujussuupput. U69 arsamik ingerlatsiniartoq Nivi Thyessenimit sekundersorneqareersoq. Sinaaniit U69 ingerlatsivoq. Tunuatungaani siumut tunniuterigaa syvogtyveqarfigineqareersoq Nuuk sukkasuumik siumut. Aanalu. Nivi Thyssen. Målissaavanik tuniorallualaaleraluarput. Nivi Thyssen. Annika Kvist kingusinaartigalugu tunuaniit naallertooreeraa. U69-ikkut aappassaanerlutik. Frispark. NÛK marloriarluni frisparkiliorsimalerpoq U69 ataasiarluni. Minutsit tallimarluinnaat ingerlareersullu. U69 periarfissarsiorpoq. Autaalimik assersuerneqartarpoq tamanna. Taamaalilluni sinaaninngaanniit. Patricia. Niviamut, Niviaq Arnamut. Tunuatungaani ingerlaartippaat. Uani Karo Dahl saneqqunneqareerluni. Niuminik Arnarpoq Ivi ingerlaniartoq. Naallertooreeraa. Taamaalilluni massakkumut Nuup frisparkiliaasut pingajuat maanna pivoq. Aamma sungiusaasuata piumasaqarpaluppaa frisparkit amerlanerutinnaveersaaqqissaartariaqartut. Siumut. Tunniuterigaa iluatsingiareersoq sinaaniit U69. Aallartereeraa. Aviana Maatsi. Arsaq tunniuteriaraa qulaatsimut Arnarpoq Ivimmit anisinneqartoq. NÛK. Ilummut akitsisussooq. Aviana Maatsi. Naamik. Laila Plato. Målmand toqqarluinnarlugu. Sinaaniit U69. Aallartitereersoq Arnarpoq Uigi. Annika Christiansen, Arnarpoq Uigi. Sinaaniit U69. Aallartitsereersoq. Massakkut periarfissarsiorput. Taamaattorli Nuummiit siulliuffigineqareersoq siumut qulaatigut. Emma Thomsen. Arsaq niaqquminattaruarpaa. Anineqartorli målimiit. Maria Louise P. Berthelsen. Qamaniittumut Arnarpoq Uigi. Patricia. Tunisissarsiorluni. Siuarsimasuusoq Patricia tunilluarneqaraluarpoq. Massakkut arsamik ingerlatsilerpoq. Karo Dahl. Siumut Laila Platomut qulaatigut tunniuterigaa iluatsingareersoq U69 målimiit. Siumut. Kulikmitsiarami Harry Jensen. Ajornarusimannginnami nikueqqippoq. Aamma Nuup frisparkiliat uani inissinneqanngilaq, taamaattumik suli pingasuupput Nuup frisparkiliat massakkumut. Nuni Brønlund. Siumut ajunngivissumik. Emma Thomsen målmand kiserngutinngajavillugu. Karo Dahl måli tuniuinnarlugit. Taamaalilluni måliminngaanniit U69 aallartitsissaaq. Sanimukanneq Arnaq tunereeraa, Arnaq siumut. Ingerlatsiniartoq, akornussersuarmik B-69 sinaaniit. Kimukarneq. Periarfissarsiorput siumut. Målmandip arsaq atulaarmagu. B-69-ikkut treeqquaniit qeqqanoorussapput. Aap. Heidi Jensen måleriartoq. Nadia Aajap arsaq attoqqillannikuummat. Inuk Grønlund, qanormita. Naa, Torotal. Naamik. Sukkasuumik arsaq ingerlatillugu periarfissarsiorput. Naamik. Unammissuusugut. Unamminerit siuliinit. Isertilluartarnikuuqisut maannakkut naligiinnerujussuullutik. Suli annerusumik isertitseriarnissamut periarfissamik pissarsinikuunngillat. Nuuk siumut tunniuteriaraa iluatsinneersoq I-69. Sanamukanneq. Arnaq. Ippassaq unamminermi malunnarpoq. I-69 aatsaat taama presserneqartigaluni. Tunioraniarnerat ajornakusuulaarnikuusoq. Ullumikkut aallartilluarput. Illuatungaanittuusillugu aamma taamatut. Tunioraniarnermikkut ajornartorsiunngikkaluartoq kisianni aamma I-69-ikkunni arsartuusut. Assersuilluarnermikkut. Minutsit arfineq-marlungajaat. Ingerlareersut suli isertitsisoqarnikuunngilaq. Massakkut Nuuk arsamik ingerlatsivoq. Kimukanneq. Kautaalimut anfamannut. Siumut tunniuteriaraa asserneqareersoq. Aana Arnaq. Misiligaluarpoq taamaattorli. Auluniorluni taamaalilluni måliminngaanniit Nadia. Nuuk målimiittua. Siumut. Aana periarfissaq. Uanili målmandiusut. Maria Louise Berthelsen siuarluarneratigut. Asserneqareersoq sinaaniit. Sakkortungaatsiartumik misiligaluarpoq. Emma Thomsen. Taamaattoq målequlaarlugit. Maanna tunniussaq inuttaqanngitsoq Nuuk periarfissarsiorpoq. Kimukanneq Emma Thomsen. Nunni Grønlund tunniussuarneqaraluarpoq arsarluunniitsinngitsuulaarlugu arsaq tigunnginnerani. I-69-ikkunni arsartuusut inissisimanerat. Takuutigalugu arsaq tiguniaraluarlugu naatsorsornerlioreeraa. I-69-ikkut. Tunioraniarnermikkut. Siumut qulaatigut Liliamut tunniuteriarneqartoq. Iluatsingiartoq. Imaanngikkaali Nuuk. Målimiit. Siumut. Maria Petersen, kimukanneq Annika Christiansen. Arsaq qaluinnarlugu arpatasseriaraluartoq. Inorsiinnarluguli. Arsaq målimiit aallartinneqassooq. Vivi J. Thyssen. Rihanna. I-69 sinaaniit aallartitsissooq. Anarpoorpui siumut qulaatigut. Aqereeraa, målimiit Nuuk, målimiittuunaatiga. Siumut aattoqatiginnikkut. Inuttalinngitsoorsoq Arnarfaaruk Egede ilummut aqutsissooq. Maannakkut Kim Lundmark Kleist. Isiginnaartut siullermeerlutik aatsaat taama nipititigigunarput uani unammersuarnermi. Ukua unammisut naligeeqisut tamarmik illersarteqarluarput. Kim Lundmark Kleist. Måli toqqarluaraluarai. Nadia Aajap arsaq atorluaannarlugu. Sekundit sisamat sinnerlugit arsaq paarisimammagu. Aap, sinaaninngaanniit. Feltip titarneraniit U-69-ikkut frisparkinik pissarsipput. Uani arsartuusut Arnarfaaruk Egede, Patricia Heidi Jensenilu isumaqatigiissusiorput. Uani frisparkernermi iliuusissaminnik. Titarnerminngaanniit. Periarfissaq uani iliuutsilluarneqarsinnaasoq. Qanormita. Aammalumi Arnarfaaruk Egede uani unamminermi finalemi siullermeerluni isertitsivoq. U-69 ataataqartillugu. Muminnissamut minutsit 10 sinnilaarluni amigaataasut U-69 siullermeerluni siuarpoq. Nuuk ajunngivissamut siumut tunniuteriarneqaraluarpoq. Angumerinngikkaali sinaaniit U-69 aallartitsissaaq. U-69-ikkut uani qeqqata nalaanit periarfissarsiussallutik tunioraapput. Siuarsimasuusoq Kim Lundmark Kleist. Pissarsingajalluinnarpoq. Unilikautaalimmik tunniuteriarneqartoq siulliuffigineqareersoq U-69 periarfissarsiorpoq. Taamaattorli sinaaniit aallartitsissapput. Arnaq angiinnarlugu aqikkanuangaa Laila Platou misserneqareersoq siumut. Arpatassiissutigereeraangat iluatsinngitsoq sinaaniit U-69 aallartitsissaaq. Tunuatungaani tunniunneqartoq unitsinneqanngitsoorsoq Nuuk sinaaniit aallartitsereersoq maanna. Dommerit siggarput unammineq unitsikkallarlugu nateqqissimasaasimammat. Laila Platou, qanormita. Måleqqaaniittoq, Nunni Brønlund. Tunigaluarpaa, U-69-ikkunnut arsaq peerneqareersoq. Emma Thomsen, Ilummut kingornukanneq Aila Plato. Illuatungaaniittorlu Karo Dahl. Qeqqatigut ingerlaniaraluarsinnarluni. Tunniuterinngalu atsigereersoq. U-69 målimiittuata. Sanamukanneq Patriciamut. Qanormita. Periarfissarsiorpoq. Nuuk sinaaniit aallartitsissaaq. Karo. Qulaatigut siumut. Taamaattorli Iviniit tunnisaqarani. Målimiit siumut Arnarpoq Egede. Ajunngivissimik arfineq-marlunneqaraluarpoq. Aila Plato. Sukkasuumik saassussipput. Måli toqqarluaraluarai. Uani arsamik tallannerminni. Aila Plato. Tigoraasimanngikkunni ajuttaasimasoq dommerip saqqummiuppaa. Taamaalilluni massakkut muminnissaq sioqqulluarsaannermi Nuup frisparkiliassaq siumassaat maanna pivoq. Minutsit arfineq-pingasut suli unammineq takimmat maanna Nuuk sissuerneqartaqalissaaq frisparkip tungaatigut. Nuuk. Siumut, Karo Dahlimut. Uani aamma paatsooqatigiinnikkut siumut arpitassaariarneqarpoq, iluatsinneersoq sinaaniit Nuuk målimiit aallartitsipput. Una nummer 9-mik kiatilik Emma Thomsen. Ukioq kingulleq U-69-imi arsaqataavoq. Taavalu aamma massakkut NÛK-mi arsaqataasoq. Aana aamma U-69-imi arsaqataasoq Arnarpoq Egede. NÛK-mi arsartuulluni. Christine Nielsen tusialluni aniartorpoq. Paarlaalluniluusarpoq Niviaq B. Berthelsen. Toqqaannaq misilinngaluarsoq. Målimiit Maria Louise Berthelsen. Sanamukanneq Arnarmut. Arnap siumut Niviamut tunniussaa, Aila Platomik arsaqarneqareersoq. Arsaq pilernunneqarpoq. Aammalu Nuuk arsamik paarsilerpoq, Karo Dahl. Iserteriaraa måli toqqarneqareerai, måliminngaanniit U-69 aallartitsissaaq. Uanilu dommeriussersorpoq U-69 frisparkiliarsimasut, taamaalilluni U-69 massakkut frisparkiliai pingasunngorput. Maria Jensen, periarfissanik pissarsilluarpoq, illuatungaani Patricia. Tunigaluaraa, tilluunnippaareeraa Karo Dahl. Sukkasuumik siumut. Mikaela Tobiassen, taqqanooriaraa, Annike Christiansenimik. Asserneqareersoq NÛK talerpiutuminniit teqeqquini qeqqanoorussapput. Kingornukanneq Emma Thomsen. Sakkortungaatsiartumik misiliigaluarpoq taamaattoq. Annike eqquinnarlugu sinaaniit. Aallartitsissaaq. Nuuk periarfissarsiorpoq. Karo. Illuinusaariarluni. Ingerlatsiniartoq. Patricia Simeonsen tusialluni aamma aniartorpoq. Unammineq kingulleq. Qamariaarfioqisoq. Nuki kingulliat atorneqartut. Nuuk. Mikael Tobiassen. Målit tunniulaannguarlugit. Ungasianiit misiliigaluarpoq. Massakkut I-69 sinaani aallartitsereerluni periarfissarsiorpoq. Minutsit arfinillit sekundillu qulit amigaataapput. Uminnissamut I-69 ataasiaqarluni siuaqqavoq. Nuuk maannamut isertitaqanngitsoq. Mikael Tobiassen. Sukkanerpaasinnaagunanngilaq, tassa Fibas pinngeqqanikuugami suli pinngeqqisikkamiuk. Anillillatsiaraagami. Niani tasittaartarpaa. Uanili Anarporup Egedep siumut tunniuterigaa sinaanut anereersoq Nuuk. Massakkut sinaaniit siumut qulaatigut. Taamaattoq iluatsinngitsoq. Måliminngaanniit I-69 aallartitsissaaq. Aana. Nammineq misiliisinnaavoq. Aviana Maratsi. Målip eqqaani tikissimaneqanngitsoq. Tunineqarnerani Maria Louise sassarnermigut asseriarniarluni. Måleriareersoq Avianap seqquminnguatsiarunaramiuk. Ajornerusimannginnami isersimaannassooq. NÛK-kkut saamiata tungiminniit qeqquiniit qeqqanoorussapput, Laila Platou aqitsiartussalluni. Tunuatungaani Mikael Tobiassen. Aviana Maratsi. Qulaatigut Ninni Brønlundimut tunniuterigaa, iluatsinngitsoq måliminngaanniit I-69 aallartitsissaaq. Arnaq kingumukanneq kimmernermut tunniuterigaa, qaattooqatigiinnikkut anereersoq. Sinaaniit. Ninni Brønlund målip eqqaaniittoq Laila Platou. Annika Kvistimit siullerfigineqarluni anisereeraa. Ninni Brønlund aqitsillaqqissukasiuvoq. Målillu aamma toqorluaraluarpai. Nuuk. Mikael Tobiassen ungasianiit misiliisinnaavoq, Laila Platoumulli ingerlateqqillugu. I-69-ikkut arsaq assersaarluinnarlugu anisereeraat. I-69-ikkut uani unamminermi siullermeerlutik team timeout. Piumasarivaat. Imaassinnaasoq. Aamma unamminerup tamaanga killinnerani arsartut anersaartortilaarlugit, oqaloqatiginngitsilaarlugit, Piffissaq atorluarneqarpoq. Minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassisoq. Massakkut I-69 Uiniit aallartisinnaanngussaaq. Uminnissamut minutsit sisamat 59 sekundillu amigaataasut. Massakkut Nuuk periarfissarsiorpoq. Nunni Brønlund. I-69-ermiunillu ikornasersorneqareersoq sinaaniit. I-69 siumut tunniutarigaa inuttaqanngitsoq. Ajunngivissumik tunioraanneq aallartikkaluaraat taamaattoq tunniussaq sakkortuneqareersoq sinaaniit I-69 ilummut aqitsissuoq. Qulaatigut tunniunneqartoq iluatsinneersoq Nuup måliminngaanniit. Lailamut, Lailap siumut. I-69 arsamik ingerlatsivoq. Toqqaannaq. Minutsit arlallit. Minutsit arlallit I-69-ikkut. Målinik qaninngunngereerlutik. Misiliigaluaqqammerput. I-69-ikkut målimik ataatsimik siuarnermi kingorna NÛK-kkut arsaq parinerulaarnikuummassuk. Sakkortujaamik måli toraarluaraluarpai. Marie Louise Ali piareersimalluarpoq. Nuuk arsamik paarseqqilerpoq. Laila Platou. Nunni Brønlund, målmand tusanngorakkaluarpaa. Patriciamilli arsaq attorneqarsimalluni anereersoq. NÛK kingumukanneq. Emma Thomsen uterteqqillugu. Aana periarfissaq. Laila Platou isertitserialersoq, Heidi periarluarnermigut. Arsaq asseqqalaaraa. Maannakkut saamiata tunguminnit NÛK. Kingumukanneq Nunni Brønlund. Toqqaannaq misiliinngeriarlutik. I-69 massakkut arsamik ingerlatsivoq. Patricia. Kunnunngummi tunniuteriaraa sakkortuneqareersoq. Sinaaniit Nuuk. Massakkut arsamik ingerlatsivoq. Minutsit pingasut sinnilaannguarlugit amigaataasut. I-69 ataaseqaqqalluni siuaqqavoq, kisiannili maanna saassuteqartinnerullutik. NÛK-kkut taamaallutik periarfissamik pissarsisinnarsipput. Karutaal. Nuuk ajunngivissumik tunioraanni aallartittaraluarpaa, kisianni I-69-ikkunnit akornusersuarneqartorujussuupput massakkumut. Emma Thomsen. Laila Platou. Nunni Brønlund. Emma Thomsen. Ainalu. Kimmernaq Kleist, målmand kasammiornissaanut. Periarfissanik pissarsiniaruttoq. Nunni Brønlund arsaq anisereeraa. Annika Kvist Jensen arsaq normiinnarlugu. Måli qulaatilaannguarlugit. Nuuk siumut, Nunni Brønlundimut. Tunniussigaluarpoq, taamaattoq iluatsippallaanngitsumik, taamaalilluni måliminngaanniit U-69 aallartitsivoq. Patricia, iliminillu tunniussaqarani, Karo. Minutsit marlorluinnaat amigaataapput ungasissamut. NÛK-kkut saassussaaginnartorujussuugaluarput. Illuatungaanili aamma arsartuusut I-69-ikkut assersaarilluarput. Paula Platou. Periarfissarsiorpoq. Arpatsaarneq, Nunni Brønlund arsaq inortoraa. Målmandi ukkassiguluni arsaq tigoreeraa. Siumut, qulaatigut. Iluatsinngilluinnarsoq, Nadia Lundberg. Nuup målimiittuaa siuaqataalluni. Taamaattoq iliminut tunniussaqanngilersoq. Målimiittuata siuaqanera iluatsillugu misilillugu isertitseriaraluarpoq. Taamaalilluni målimiit Nuuk aallartittarpoq. Naalla. Periarfissarsiorpoq sinaatigut. Naalla Platou periarfissarsiorniartoq. Arnaq Borup Egede tigoraasimasoq, dommerit, dommerbordimiittumut nalunaarutigaat taamaalillutik unammisut tamarmiullutik sisamassaat frisparkiliorsimalerput. Dommerip siggarnissaa. Utaqqineqaqqaassasoq dommerip piumasarivaa. Taamaalilluni aallaqqaataaniit sinaaniit aallarteqqinneqarpoq. Emma Thomsen, illuatungaaniittumut Karo Dahlimut. Viana tunniussinnilluatsinngikkaa I-69-ikkut. Ungasianiit målmandilli arsaq akuinnarlugu. Nikolaj Tobiassen qaangiiniartoq. Arnaq Borup Egedemut arsaarneqartut. Sekundit 24 amigaataapput muminnissamut, massakkullu I-69 arsamik-ingerlatsivoq. Kimmernaq Kristinamut, uanili paattooqatigiinnikkut arsaarneqarsoq, sekundit 11 tikkanillit amigaataapput. Siumut Karo Dahlimut tunniuteriarneqarpoq. I-69-ermiunillu siulliuffigineqarluni. Karo Dahl arsaq anisimmagu I-69-ikkut. Tunuatungaani eqqissivillutik naamik. Sekundit pingasuinnanngortut. Qanoq misilissinnaavaa? Taamaasilluni unamminerup ikiortua siulleq naammassivoq. I-69 ataaseraqqalluni siuaqqavoq. NÛK-kkut isertitaqanngitsoq. Unammineq aallarteqqileriarpat uteqqissuugut.